Chicos, hola chicos de YouTube, les quiero contar algo. Acabé de ver un video de, ¿cómo se llamaba? De Dipson, y en verdad no me gustó. Es mejor estar en TikTok que ese video. En verdad, sí están buenos estos videos, pero él habla muy diferente, habla como esa cosa. Yo también tengo un anillo por el día de San Valentín. Ya, y voy a comprar otro para regalarle a mí. Ya. Ya. No digamos nada. Ya. Y le mandan comentarios a Dipson y le digan todo esto. Y si él ve uno de estos videos, Dipson, disculpe por hablar de ella, ¿sí? Y además, discúlpame porque estoy rojo quemado. Yo también estoy quemada, pues. Ya. Tengo mis zapatillas doradas. Soy buena en YouTube. Tengo muchas cosas, primo. Hasta ropa nueva que me compro. Digan en los comentarios sobre esto y yo les voy a ver. Ya, también acepto sus llamadas. Llamen, después se los mando en otro video. Ya, chicos, mi número verdadero y no les miento, para que me marquen acá en Perú, Callao. Ya, acá me llaman, yo los contesto. Si quieren, avísenme para que vengan acá y se queden una semana entera, ¿ya, chicos? Entonces, chicos, por favor, suscríbanse. Si quieren venir a mi casa, ustedes vienen y yo los recojo del aeropuerto, me lo dicen por los comentarios. Y se vienen, pueden venir 2 o 1, ¿ya? Chicos, y cuando se vayan les voy a regalar una cosa bonita que sea de acá, Perú. Si es de otro país, si no sé su idioma, me voy a empezar a hacer sus clases. Por los comentarios me dicen de qué idioma es, ¿ya? Entonces, pero escriben en letra peruana, por favor, ¿ya? Ok, chao, chicos, díganle eso a Dipson, porque en verdad antes me gustaba y ahora ya no, porque vi su video a YouTube y me decepcionó mucho. No me gusta y se nota que es disculpa, es mis abuelos y mis tíos. Me decepciona. Ay, me llaman. Sí, ok, ya, chao, mamá. Disculpe. Ya, chao, mamá. ¿Por qué me llamas a esta hora? Estoy grabando mi video. Todos los chicos te están viendo. Ya, chao. Disculpa, chicos, chao. Díganle eso a Dipson. Si me escribe algo en los comentarios, yo le voy a poner su respuesta, lo voy a poner en su merecido y punto. Chao.